Pag hindi mo na si Chen, kaya meron sa mana. Yan. Nasa green. Hindi, tama. Sila sa green. Kaya tama, okay na yan. Sige na. Okay, who's next? Oh, next. May stay ka. Open the peanut. Kaya dito ko. Why you like the villa? Kael, dito ka. Patawa nga. Patawa nga. Wala talaga. Yeah! Oo. Masama doon na. Dorico. Go! Dorico. Ako. Wala. Wala ba yun? Wala po. Okay. Cedric, ikaw. Cedric, ikaw. Cedric, ikaw. Your turn. Do it good. Si Jelay. Jelay. Jelay, about you? Oh, Harlan. Okay. Testing muna. Testing. Oh. Ayaw. Okay na yun eh! Sabi niyo lang, wala nang text. Oh, sige na, game. Wow, sarap. Next. Sino next? Kayo po pa. Kayo po. Si mama. Kasi mama. Kasi, makuha ko po eh. Oo. Diretso na. Medyo mo ako sa gato. Hindi na sumasama sa akin. Wala? Okay. Si ano ulit? Sila ulit. Sila kain. Saka makuha sa dulo ha. Iba mo. Bumalik yun! Who's next? Who's next? Testing mo yan. Ayaw. Sige, testing. Sayang. Okay, go. Galingan mo ah. Next. Si Ceddy again. Ceddy, your turn. Ikaw na gumawa tayo, ikaw na. Okay. Tama mo. Go. Throw. Go. Go. Yung ano kong tirada ko ha. Sira ka. Next. Kayo po si Papa. Yes, papa mo na. Ako muna, anak ka. Alam mo, utang kayo. What will you get? Okay, ano? Bring it. Saka mahina. Mikael, your turn. Tapos naman. Mikael, your turn. What? Uncle Jim. Yabot na siya. Kaya hindi pa kami nagpinili. Oh, chocolate. Isa na lang. Ako, mahina po ito. Daddy, ikaw naman din. No. Ay, mahirap yun. Ikaw na doon. Lani, sakot tayo ng mahirap. Jelay. Tita Jana. Dito ko nakapag-drive. Sunod ka. Dito po sa dulo. Dito talaga yan. Go. Go. Si ano naman, si Rupain. Sabay. Patapos mo si Mama. Twigs. Mahina. Mama. Tama tayo. Punta ka eh. Hindi. Next. Kaya mo kayo sa video. Practice. Ay, hindi. Sige na. Zedin, ikaw.
Dasha. Oo. Okay, go. Let's go, Tasha. Ulit daw. Dasha. Ko siya. Si Ana. Sabi ko gusto mo. Hindi pwede may diabetes. Oh. Yan na. Galing! Isi mo konti. Jeff! Tira bata. Hindi ka dapat ano ba? Dasha, try it. Try it na. Nahihiya. Dasha, i-push mo lang. Nahihiya. Go, I'll capture water bottle. Yan na. Dasha, roll it as hard as you can. What? Uy! Sa'yo ni Mami. 1, 2, 3, go! Wala. Kain mamaya ka na. Marlon, we're done. Yeah, finish the game, Marlon. Because we gotta be going. Oh. Finish it. Go. Sorry. Pwede na. Ayun na. Okay, go. Do it, Kyle. Hindi pa pwede? Okay. Okay. Here comes Kaya meron pa. Si Papa. Do it! Ito na daw yung laro ng Bogey. Nakaw, wala kaya. Meron parado doon yun. Nadris. Pag hindi, isasabog na lang natin. Bubuksan. Get the twig! Diyos ko po, first game pa lang. Tama na! Okay, hey. Ano na? Apat ba? Ha, okay. Okay. 1, 2, 3.